choisit la vie. L'homme, image de Dieu. Selon la très belle expression de Vladimir Lossky, la personne est l'irréductibilité de l'homme à sa nature. C'est là toute la grandeur unique de l'être humain qui fait l'émerveillement du psalmiste. Et particulièrement aujourd'hui dans ce psaume 8, des versets 4 à 10. Je cite: « À voir ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixas. Qu'est-ce donc le mortel que tu t'en souviennes, le fils d'Adam, que tu veuilles le visiter? À peine le fis-tu moindre qu'un Dieu, tu le couronnes de gloire et de beauté, pour qu'il domine sur l'œuvre de tes mains. Tout fut mis par toi sous ses pieds, brebis et bœufs tous ensemble, et même les bêtes des champs, l'oiseau du ciel et le poisson de la mer, quand il va par les sentiers des mers. Seigneur notre Dieu, qu'il est puissant ton nom par toute la terre. » Jean-Paul II commentait: « Il est clair que pour quiconque, quelle que soit son idéologie et sa conception du monde, que l'homme, tout en appartenant au monde visible, à la nature, se différencie d'une certaine manière de cette création. En effet, le monde visible existe pour lui, aussi conditionné qu'il puisse être de diverses manières. Par la nature, l'homme la domine, fort de ce qu'il est, de ses capacités, de ses facultés d'ordre spirituel, qui le différencient du monde naturel et le constituent dans sa spécificité. Sur ce point, le livre de la Genèse est extraordinairement précis. La science, on le sait, a fait et continue de faire dans différents domaines de nombreuses tentatives pour montrer les liens de l'homme avec le monde naturel, pour montrer sa dépendance de ce monde, afin de l'insérer dans l'histoire de l'évolution des différentes espèces. Tout en respectant ces recherches, nous ne pouvons pas nous limiter à elles. Si nous analysons l'homme au plus profond de son être, nous voyons bien qu'il se différencie du monde de la nature, plus qu'il ne lui ressemble. Alors aujourd'hui, tous ensemble, nous allons reprier ce psaume 8, merveille que nous sommes, citoyens de deux mondes. Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre. Jusqu'aux cieux, ta splendeur est chantée. Par la bouche des enfants, des tout-petits, rempart que tu opposes à l'adversaire, où l'ennemi se brise en sa révolte. À voir ton ciel, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu fixas, qu'est-ce que l'homme pour que tu penses à lui, le fils d'un homme que tu en prennes souci. Tu l'as voulu un peu moindre qu'un Dieu, le couronnant de gloire et d'honneur. Tu l'établis sur les œuvres de tes mains, tu mets toutes choses à ses pieds. Les troupeaux de bœufs et de brebis, et même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui va son chemin dans les eaux.
Ô Seigneur notre Dieu, qu'il est grand ton nom par toute la terre.